son enseignement, dans le séminaire encore, późno w swoim nauczaniu, bo w seminarium encore, Lacan prévenait encore ses auditeurs contre ce que j'appellerais la manie de vouloir comprendre. Lacan wciąż przestrzegał swoich słuchaczy przed czymś, co nazwę manią chęci rozumienia. Lire n'oblige pas à comprendre, disait-il. Il faut lire d'abord. Czytanie nie zmusza nas do rozumienia, mawiał. Przede wszystkim trzeba czytać. Je dis qu'il les prévenait encore. Mówię, że wciąż ich uprzedzał przed tym. Car Lacan avait déjà prononcé cet avertissement. Dlatego, że Lacan wcześniej wiele razy o tym mówił. Souvent. Bardzo często. Et je pense surtout à cet avertissement qu'il prononçait à l'époque de son séminaire sur les psychoses. A zwłaszcza mówił o tym w okresie swojego seminarium na temat psychos. Ne vous précipitez pas, disait-il, ne croyez pas trop vite comprendre. Nie pędźcie, tak? Nie starajcie się zbyt szybko rozumieć. Ce n'est pas de compréhension qu'il s'agit dans la pratique analytique. W praktyce analitycznej nie chodzi o rozumienie. Il s'agit d'abord de paroles. Chodzi przede wszystkim o mowę. Une parole à entendre. O mowę do słuchania. Et de réponse. I o odpowiedź. Réponse à ce qui se dit dans la parole, par la parole. Odpowiedź na to, co wypowiadamy w mowie, przed mową. Ensuite, il s'agit aussi de lecture. I chodzi również o lekturę. L'inconscient, que Lacan définit comme un savoir, constitué de signifiants, est quelque chose qui se lit. Nieświadome, które Lacan definiuje jako wiedzę, nieświadome złożone ze znaczących, jest czymś, co się czyta po prostu. Rien d'étonnant donc à cette invitation répétée faite à des psychanalystes, à cette invitation à se soumettre à une discipline de lecture. Nic więc zaskakującego w tym zaproszeniu wielokrotnie powtarzalnym, w zaproszeniu skierowanym do psychoanalityków, zaproszeniu do poddania się dyscyplinie czytania, lektury. Un texte peut être lu sans égard pour le signifier. Tekst można czytać bez względu, nie patrząc na znaczone. En collant au signifiant. Zwracając uwagę jedynie na znaczące. Et à l'ordre grammatical et logique du texte. I na porządek gramatyczny oraz logiczny tekstu. Je peux donc lire un texte sans tenir compte du sens qu'il véhicule. Można zatem czytać tekst, nie zwracając uwagi na sens, który ów tekst napędza. Ce sens peut aussi m'échapper, même si je veux l'attraper. Ten sens może mi się wymykać. Par exemple, si je lis un texte physique, je peux comprendre le français dans lequel il est écrit, mais je ne comprends rien à ce que ça veut dire. Na przykład jeśli czytam tekst związany z fizyką, mogę go czytać, jeśli jest po francusku, nie rozumiejąc jego treści. Donc, ça suppose une discipline, cette lecture. Ça suppose une discipline, c'est pour ça que je parle de discipline, que de lire en
laissant la question du sens de côté. Zakłada to pewien rodzaj dyscypliny, która zwraca uwagę na to, że czytamy, nie zwracając uwagi na sens. Durant les 10 premières années de son enseignement, Podczas pierwszych 10 lat swojego nauczania Lacan a donné un exemple de lecture dans son séminaire. Lacan podał przykład właśnie takiego odczytywania w swoim seminarium. En se livrant à une lecture très attentive et très détaillée du texte de Freud. Poddając się lekturze bardzo uważnej i kładącej nacisk na detal, lekturze tekstów Freuda. Ce retour à Freud, Ten powrót do Freuda, destiné à rétablir les fondements conceptuels de la psychanalyse, którego celem było ustanowienie na nowo podstaw konceptualnych psychoanalizy, était guidé par un pari. Temu powrotowi przyświecał pewien zakład. Un pari Zakład, que Lacan lui-même a exprimé, zakład, którego treść wyraził sam Lacan, en disant qu'il avait adopté pour principe mówiąc, że jako zasadę wziął, il avait adopté comme principe d'admettre que Freud wziął za zasadę przyznanie, je cite Lacan, Freud était mieux qu'aucun guidé dans sa reconnaissance de l'ordre de phénomènes inconscients dont il était l'inventeur. Tą zasadą było przyznanie, że Freud był kierowany lepiej niż ktokolwiek inny w swoim rozpoznawaniu porządku zjawisk nieświadomych, których zresztą był odkrywcą. Lacan a donc fait le pari de suivre Freud malgré les éventuels paradoxes qu'il présentait. Postanowił zatem śledzić tekst Freuda mimo ewentualnych paradoksów, które można tam odnaleźć. Je disais que Lacan a fait ça pendant 10 ans de séminaire. C'est aussi ce qu'il a fait dans les écrits de cette époque. Powiedziałem, że zajmował się tym w seminarium, ale zajmował się tym również w swoich pismach, w écrit z tego czasu. En particulier dans la direction de la cure. A zwłaszcza w kierunku leczenia. W kontekście, o którym wspomnieliśmy. Où Lacan invite expressément à lire la Trente d'Oitung. Gdzie w którym tekście Lacan wprost zaprasza do lektury Traumdeutung. Lire la Trente d'Oitung pour y découvrir ce que veut dire le désir dans la pensée de Freud. Zaprasza do lektury Traumdeutung po to, żeby odkryć tam, co znaczy pragnienie w myśli Freuda. Tel que Lacan le dira plus tard, l'inconscient permet de situer le désir. Tak jak powie później, nieświadome pozwala usytuować pragnienie. C'est le premier pas de Freud. To jest pierwszy krok Freuda. Et ce pas se trouve pleinement développé, dit Lacan, dans la Trente d'Oitung. Ten krok jest w pełni rozwinięty, w pełni opisany w tłumaczeniu marzenia sennego, co na polskie. C'est pour ça qu'il invite à lire, relire l'interprétation des rêves. I to dlatego on zaprasza do ponownej lektury do tekstu.
Alors, que veut dire le désir dans la pensée de Freud? A więc co znaczy pragnienie w myśli Freuda? Et pourquoi cette question? I po co to pytanie? Essayons à notre tour de lire Lacan lisant Freud. Spróbujmy dzisiaj przeczytać Lacana czytającego Freuda. La notion de désir, telle que Lacan l'entend, Pojęcie pragnienia, tak jak rozumie je Lacan, est-ce que c'est la même notion qui, sous le terme allemand de Wunsch, est au centre de l'interprétation des rêves? Czy to pojęcie pragnienia znaczy dokładnie to samo, co w tłumaczeniu marzenia sennego znaczy termin Wunsch? Comment convient-il de lire et de traduire ce mot allemand, Wunsch, que Freud a choisi d'utiliser? Jak powinno się czytać i tłumaczyć to niemieckie słowo, które Freud wybrał? Lacan a fait remarquer que le Wunsch du rêve, c'est un souhait, un vœu. Lacan zauważa, że wunsz snu to pewne życzenie. Et le désir est autre chose. A pragnienie to zupełnie co innego. La différence entre les deux, entre désir et souhait, est marquée dans la langue elle-même. Ta różnica jest między tymi dwoma pojęciami jest zaznaczona w samym języku. Alors on peut se poser par exemple la question de savoir quel est le rapport qui lie nos vœux à notre désir. Zatem można zadać sobie pytanie, jaki jest związek pragnienia z życzeniami. On peut remarquer par exemple que nos vœux, nos souhaits se présentent comme multiples. Możemy zauważyć, że nasze życzenia są liczne, jest ich dużo. Nous faisons toutes sortes de vœux. Życzymy sobie wielu rzeczy. Tandis que, tout du moins dans le champ analytique, nous parlons du désir au singulier, nous disons le désir. Podczas gdy w polu analitycznym, w polu psychoanalitycznym mówimy jednak o pragnieniu w liczbie pojedynczej. Qu'est-ce donc que le Wunsch dans la Traumdeutung? Cóż, czym zatem jest wunsch z tekstu Traumdeutung? Gardons en mémoire ce que Lacan signale dans la direction de la cure, comme le point qui est à retenir. Miejmy w pamięci to, co Lacan, to o czym Lacan mówi, że jest to pewien punkt wyjścia, o którym trzeba pamiętać. Premièrement, Po pierwsze, les vœux qui s'expriment dans le rêve s'articulent en un discours. Po pierwsze, życzenia, które wyrażają się we śnie, są artykułowane w dyskursie. Deuxièmement, Po drugie, Freud se satisfait de ces vœux pour trouver confirmation à la loi du rêve qu'il découvre. Po drugie, Freud zadowala się tymi życzeniami, by odnaleźć potwierdzenie prawa snu, które odkrywa. Pour le dire autrement, et c'est ce que je vais essayer de montrer, Innymi słowy, i to jest również coś, co będę próbowała pokazać, l'analyse du rêve dévoile à Freud le rapport étroit qui lie le désir au réseau des signifiants qu'est l'inconscient. Analiza snu odkrywa przed Freudem ścisły stosunek, który wiąże pragnienie z siecią znaczących, którą to siecią jest nieświadome. Quand Freud nous dit ceci, qui reste une des formulations centrales de l'interprétation des rêves,
Kiedy Freud mówi nam to, co wciąż jest jedną z centralnych form Traum-Deutung, quand Freud écrit kiedy que pisze, seul un Wunsch peut mettre en mouvement l'appareil psychique, że tylko wunsz może wprawić w ruch aparat psychiczny, il paraît évident que le terme Wunsch acquiert une portée que le vœu ne peut pas rendre. wydaje się oczywistym, że termin nabiera zakresu szerszego niż życzenie. C'est bien le désir et non pas un vœu quelconque qui anime la vie psychique. To właśnie pragnienie, a nie takie czy siakie życzenie porusza aparat psychiczny. Avant d'arriver à cette conclusion vers la fin du livre, Przed przedstawieniem tej konkluzji gdzieś pod koniec swojej książki, Freud parcourt un long trajet sous la voie de l'analyse des rêves, Freud wykonuje długą drogę poprzez analizę snów. un parcours où l'on vérifie que ce mot, Wunsch, lui sert à désigner parfois des vœux, parfois le désir. I w tym przebiegu, w tych różnych użyciach tego słowa, wunsch raz służy mu, by określać życzenia, a innym razem pragnienie. Je vais me référer brièvement à ce parcours. Odniosę się krótko do tej drogi Freuda. J'espère que vous avez lu l'interprétation des rêves, parce que sinon vous allez avoir du mal à me suivre. Mam nadzieję, że czytali Państwo objaśnienie małe marzeń sennych, albowiem w przeciwnym razie będziecie mieli pewien problem, żeby podążyć za tym, co wtedy mi przedstawiać. J'ai dit tout ça? Vous savez que le point de départ de Freud, c'est l'interprétation d'un rêve à lui, celui de l'injection faite à sa patiente Irma. Jak wiadomo, punktem wyjścia interpretacji snu, do interpretacji snów był sen własny Freuda dotyczący zastrzyku robionego pacjentce Irmie. Et vous savez que l'interprétation de ce rêve a eu pour Freud la valeur d'une véritable révélation. I jak wiadomo, wartość tego snu miała dla Freuda, była wartością prawdziwie odkrywczą. Le secret du rêve lui avait été révélé. Sekret snu został mu objawiony. Alors, à ce propos, je vous rappelle de la lettre qu'il a écrite à son cher ami Wilhelm Fliess. Więc odnośnie tej sprawy przypominam Państwu list, który napisał do swojego drogiego przyjaciela Flissa Le 12 juin 1900. 12 czerwca 1900 roku. Vous avez certainement la correspondance de Freud avec Fliess en polonais, ça existe. Jak rozumiem, korespondencja Freuda i Flissa jest przetłumaczona na język polski. Donc elle est facile à trouver. Hein? Więc powinien to być list łatwy do znalezienia. Donc dans cette lettre, Freud imagine qu'un jour il y aura une plaque dans la maison où il passe ses vacances. Więc w tym liście wyobraża Freud sobie, że pewnego dnia będzie miał tabliczkę, która będzie wisiała na jego domu. Une plaque de marbre. Tabliczkę marmurową, dans laquelle on pourra lire, na której będzie można przeczytać. Je cite la lettre de Freud. Tutaj cytuję list Freuda. C'est dans cette maison que le 24 juillet 1895, le mystère du rêve fut révélé au docteur Sigmund Freud. W tym oto domu 24 lipca 1894 roku tajemnica snu została objawiona doktorowi Zygmuntowi Freudowi. Et la phrase d'après, Freud ajoute, Zaś zdanie później Freud dorzuca: l'espoir en reste bien faible jusqu'à ce jour. Cóż, nadzieja na to pozostaje słaba aż do dzisiaj.
Il essaye de se montrer modeste. Więc stara się przedstawić tutaj jako osoba skromna. Ça ne nous empêche pas, bien sûr, nous, de reconnaître dans tout ça l'expression de son vœu. Co nie przeszkadza nam z kolei rozpoznać w tym, co napisał, wyrazu jego życzenia. Et quand on connaît la suite, I znając ciąg dalszy tej historii, nous constatons que le désir de Freud était bien à l'œuvre. Hein? widzimy, że pragnienie Freuda było tutaj jak najbardziej w grze. Bon, ça c'était une parenthèse. To był taki cudzysłów. Donc, dès le chapitre 2 de l'interprétation des rêves, Zatem począwszy od drugiego rozdziału objaśnienia marzeń sennych, le lecteur est confronté à une analyse minutieuse du rêve de l'injection faite à Irma. czytelnik jest skonfrontowany z bardzo szczegółową analizą snu o zastrzyku robionym Irmie. Cette analyse conduit à une conclusion Ta analiza doprowadza do wniosku, qui est l'énoncé de la loi du rêve. który jest wyrazem prawa snu. La loi du rêve que la suite de l'ouvrage va confirmer. Prawa snu, które ciąg dalszy pracy Freuda potwierdzi. Freud la soumet à toutes sortes d'objections et arrive à confirmer cette loi du rêve. Freud poddaje to prawo różnego rodzaju zastrzeżeniom, aby ostatecznie potwierdzić je. La loi étant donc, vous la connaissez, le rêve est un Wunscherfüllung. Więc prawem tym jest to, że sen jest, jak to się mówi z niemieckiego, Wunscherfüllung. Alors, problème de traduction. Hein? S'agit-il dans Wunscherfüllung d'un accomplissement de désir ou d'un accomplissement de souhait? I tutaj napotykamy problem tłumaczeniowy, bowiem czy oznacza to, że mamy do czynienia z wypełnieniem czego? Pragnienia, czy też życzenia? Comment allons-nous traduire? Zatem jak to tłumaczyć? Il s'agit d'accomplissement de vœu ou d'accomplissement de désir? Czy chodzi o spełnienie pragnienia, czy też życzenia? Les deux, assurément. Chodzi jak najbardziej o oba te pojęcia. Car s'il est vrai que Freud nous donne au début des exemples de rêves où des vœux préconscients sont figurés comme accomplis, Bowiem jeśli jest prawdą, że Freud daje nam na początku przykłady marzeń sennych, snów, gdzie przedświadome życzenia są usymbolizowane, pokazane jako spełnione, par la suite ça change. w dalszej części to się zmienia. Dès le chapitre 5, Od rozdziału 5 Freud laisse entendre ce dont il va faire plus loin un postulat de la théorie du rêve. Freud daje do zrozumienia to, co później stanie się postulatem teorii snu. À savoir que ces vœux sont toujours liés au désir inconscient. To znaczy, że te życzenia są zawsze związane z pragnieniem nieświadomym. Donc les vœux du rêve sont toujours liés au désir inconscient par, dit-il, des chaînes de pensée se prolongeant jusqu'à l'enfance. A zatem, że te życzenia są zawsze związane z nieświadomym pragnieniem poprzez łańcuchy myśli, poprzez ciągi myśli, które ciągną się, sięgają aż do dzieciństwa, jak mówi Freud. La différence entre le Wunsch inconscient et les autres apparaît dès le départ comme essentielle. Różnica pomiędzy nieświadomym życzeniem a innymi życzeniami pojawia się od samego początku jako kluczowa. Cette différence semble renvoyer au départ à la distance qui sépare le matériel récent, actuel, qui a contribué à la formation du rêve, du matériel dit infantile. Ta różnica zdaje się odsyłać od samego początku do dystansu który oddziela ten najświeższy materiał, który przyczynia się do uformowania snu, od materiału, jak nazywa go Freud, infantylnego, dziecięcego. To znaczy ukonstytuowanego przez najwcześniejsze doświadczenia.
C'est ça, les expériences les plus anciennes. Ouais, merci. Je ne l'avais pas encore dit. Il est... Le traducteur va plus vite que moi. Tłumacz wyprzedza mnie. J'avais déjà remarqué ce matin que les Polonais semblent plus rapides que moi. Je suis un peu lente, sans doute. Już dziś rano odnotowałam, że Polacy są szybsi niż ja. Przy nich wydaje się dosyć powolno. Peut-être. Być może tak jest. Alors, que je ne perds pas mon fil. Il est clair, cependant, que cette distinction entre le matériel récent et le matériel infantile qui renvoie aux expériences les plus anciennes. Tym niemniej jest jasne, że to rozróżnienie pomiędzy tym materiałem współczesnym, a tym, który odsyła do doświadczeń dziecięcych. Il est clair donc que cette distinction jest zatem jasne, że to rozróżnienie suppose ce que nous appelons la division du sujet. Jest zatem jasne, że to rozróżnienie zakłada to, co nazywamy podziałem podmiotu. Ça devient clair dès que Freud expose sa théorie de la structure de l'appareil psychique. Staje się to jasne od momentu, w którym Freud stara się przedstawić teorię struktury aparatu psychicznego. Ça vient à la fin de l'interprétation des rêves. Która teoria pojawia się pod koniec objaśnienia marzeń sennych. Le Wunsch inconscient, ce que Freud appelle Wunsch inconscient, Tym, co Freud nazywa nieświadomym Wunsch, czyli tym życzeniem, est pour lui un désir, ou un vœu, si vous voulez, de l'inconscient, c'est-à-dire du système inconscient. jest dla niego pragnieniem systemu nieświadomego, czyli pochodzącym z tego systemu. Donc je vous le rappelle, vous le savez, Freud conçoit le système inconscient Więc tutaj przypomnę, Freud konceptualizuje system nieświadomego comme radicalement séparé, divisé, distinct du système préconscient. jako system absolutnie odróżniony, osobny od systemu przedświadomego. Donc pour lui, les contenus inconscients ne peuvent pas devenir conscients. Zatem dla niego to, co jest zawartością nieświadomego, nie może stać się obecne w systemie przedświadomym. Ce qui fait que le Wunsch inconscient est nettement séparé des autres Wunsch. Co sprawia, że Wunsch nieświadomy jest wyraźnie oddzielony od tych innych Wunsch, w tym przedświadomych. C'est ce Wunsch inconscient que nous traduisons par désir. I to właśnie ów Wunsch nieświadomy tłumaczymy jako pragnienie. Freud dessine, on peut dire, une place excentrique, à part pour le désir inconscient. Freud w ten sposób przypisuje pragnieniu nieświadomemu miejsce ekscentryczne. Le désir se tient dans une excentricité par rapport au travail du rêve, à son élaboration. Pragnienie rozgrywa się w ekscentryczności w odniesieniu do pracy snu, to znaczy do jego opracowania. C'est ce que Lacan a appelé l'existence du désir dans le rêve. Jest to właśnie to, co Lacan nazwał egzystencją pragnienia w śnie. Le désir inconscient, qui est au cœur du rêve, est bien un désir de l'autre. Pragnienie nieświadome, które leży w sercu snu, jest właśnie tym pragnieniem innego. Un désir de l'autre qui agit en se servant des signifiants préconscients comme d'un déguisement, dit Freud. Jest tym pragnieniem innego, które działa posługując się znaczącymi przedświadomymi jako przebraniem. À plusieurs reprises, Freud insiste
dans son livre sur cette distinction entre le Wunsch qui se définit par son appartenance à l'inconscient et les autres. W wielu miejscach w objaśnieniu marzeń sennych Freud zwraca uwagę na to rozróżnienie pomiędzy ów Wunsch, który jest zdefiniowany poprzez swoją przynależność do nieświadomego i inne typy tegoż Wunsch. Il insiste par exemple sur l'idée qu'un Wunsch préconscient est insuffisant pour motiver un rêve. Podkreśla na przykład, że Wunsch przedświadomy zawsze będzie niewystarczający, aby dostarczyć materiału do sformułowania snu. Donc, pour former un rêve, il faut la participation du désir inconscient. Zatem dla uformowania snu konieczne jest uczestnictwo pragnienia nieświadomego. Alors, qu'est-ce qui distingue le désir inconscient? Zatem co wyróżnia pragnienie nieświadome? Il est indestructible, dit Freud. Jak mówi Freud, jest ono niezniszczalne. Il dit que les désirs inconscients sont des voies ouvertes pour toujours. Mówi, że pragnienia nieświadome są drogami otwartymi na zawsze. En disant ça, Freud renvoie au schéma de l'appareil psychique qu'il avait élaboré en 1895 dans l'Entwurf. Mówiąc w ten sposób, Freud odsyła do schematu aparatu psychicznego, który opracował w 1895 roku w piśmie Entwurf, w swoim artykule. Et il renvoyait ainsi donc à la première définition du désir, celle qu'il avait donnée en fondant cette définition sur l'expérience primordiale de satisfaction. Tym samym odnosi tę definicję pragnienia do pierwotnego doświadczenia satysfakcji małego człowieka. L'idée de Freud est que la première expérience de satisfaction laisse une trace. Poglądem Freuda było to, że pierwsze doświadczenie satysfakcji zostawia ślad. Et il définit donc le désir I tym samym definiuje pragnienie comme une motion psychique jako ruch psychiczny, qui part de la trace mnésique de l'excitation który wychodzi od śladu pamięciowego et qui cherche à réinvestir la trace de la satisfaction. i który stara się ponownie obsadzić ślad tej satysfakcji. Donc vous voyez que pour définir le désir, Freud renvoie à un temps premier, un temps originaire. Widzicie Państwo zatem, że aby zdefiniować pragnienie, Freud odsyła do takiego pierwotnego czasu życia. Un temps mythique, si l'on veut, où le désir s'est constitué. Można by wręcz powiedzieć, że jest to czas mityczny, w którym to pragnienie się konstytuowało. On voit en tout cas dans ce schéma que le désir s'est constitué comme ce vecteur Tak czy inaczej widać, że w tym schemacie pragnienie jest ukonstytuowane jako wektor, qui ouvre le sujet sur le champ de l'autre który otwiera podmiot na pole innego et qui, dans sa recherche de l'objet de satisfaction, pousse le sujet d'un signifiant à un autre, de façon métonymique, comme dit Lacan. i który pcha podmiot, który szuka ponownego odczucia tej satysfakcji, pcha go od jednego znaczącego do drugiego w ruchu, jak nazywa go Lacan, metonimicznym. Donc vous voyez que la structure de départ montre le désir identique à cette métonymie. Widzimy zatem, że struktura tego pragnienia na początku okazuje się być identyczna z tą właśnie metonimią. Alors, le désir inconscient ne peut pas devenir conscient. A zatem pragnienie nieświadome nie może stać się świadome. Il pourra être figuré, représenté dans le rêve, mis en scène, au moyen des déguisements. Może być przedstawione, reprezentowane w śnie
wprowadzony na scenie za pomocą przebrania. C'est son impossibilité d'être énoncé, articulé, To właśnie jego niemożliwość jego wyrażenia, wyartykułowania. c'est son incompatibilité avec la parole, comme dit Lacan à un moment. Le To- désir est incompatible avec la parole. To, jak mówi Lacan, jego niekompatybilność tego pragnienia z mową, C'est ça qui va mettre le désir en rapport avec ses déguisements. to właśnie to umieści pragnienie w relacji z tymi przebraniami. Ces déguisements que sont les chaînes signifiantes du préconscient. Tymi przebraniami, którymi są łańcuchy znaczące przedświadomego. C'est-à-dire les restes diurnes To znaczy resztki z dnia et tout le matériel des pensées du rêve qui apparaît dans les associations. i wszelki materiał skojarzeniowy, który pojawia się w myśli snu. Donc le désir est distingué de son articulation signifiante. Tym samym pragnienie jest w ten sposób odróżniane od jego artykulacji, od jego wyrażenia w znaczącym. Parlons du rapport entre le désir et la demande. Mówiąc o związku, jaki zachodzi pomiędzy pragnieniem a domaganiem, Dans le séminaire sur l'éthique de la psychanalyse, w seminarium dotyczącym etyki psychoanalizy, Lacan dit, je vais le citer, Lacan mówi, tutaj zacytuję, le désir se forme, pragnienie formuje się le désir se forme comme ce que veut dire la demande au-delà de ce qu'elle formule. Pragnienie formuje się jako to, co chce powiedzieć domaganie, wykraczając poza to, co to domaganie formułuje, wyraża. Donc vous voyez que le désir Widzicie zatem Państwo, że pragnienie est différencié de son articulation dans et à travers la demande. Widzicie, że pragnienie odróżnia się od jego artykulacji w i wyrażanej w i poprzez domaganie. Ce que veut dire la demande au-delà de ce qu'elle formule est quelque chose qui reste non formulé. Ce que veut dire la demande au-delà de ce qu'elle formule. To, co domaganie chce wyrazić, co wykracza poza to, co jest w nim sformułowane, jest czymś, co pozostaje niemożliwym do sformułowania. Ça demeure non énoncé, non articulé, non formulé, en fait informulable. Czyli jest to coś niewyrażalnego, niemożliwego do wypowiedzenia. C'est ça pour Freud le désir inconscient. I to właśnie dla Freuda jest pragnienie nieświadome. Le désir inconscient que Freud suppose infantile est perdu pour toujours parce que primordialement refoulé. Jest to pragnienie dziecięce, nieświadome, na zawsze zagubione, dlatego że wyparte. Lacan situe là la vérité particulière du sujet. Lacan właśnie tam sytuuje szczególną prawdę podmiotu. La vérité du sujet qui fait de ce Wunsch une loi. Pewną prawdę, która czyni z Wunsch prawo. Une loi particulière au sujet. Prawo szczególne dla tego podmiotu. C'est pourquoi on peut comprendre que dans ce séminaire, l'éthique de la psychanalyse, To dlatego możemy rozumieć, że w tym seminarium na temat etyki psychoanalizy Lacan puisse dire à la fin du séminaire que la seule chose
dont on puisse être coupable dans la perspective analytique, to dlatego Lacan może powiedzieć pod koniec tego seminarium, że jedyna rzecz, za którą możemy czuć się winni z punktu widzenia perspektywy psychoanalitycznej, c'est d'avoir cédé sur son désir. To ustąpienie przed swoim pragnieniem. D'avoir cédé donc non pas sur tel ou tel objet, Czyli ustąpieniem nie przed takim czy innym obiektem, mais d'avoir cédé sur cette vérité particulière qui fait loi pour le sujet lui-même. ale przed tą szczególną prawdą, która czyni dla podmiotu prawa. Avoir cédé sur son désir inconscient. Chodzi o ustąpienie przed nieświadomym pragnieniem. C'est aussi pourquoi Lacan parle du désir comme d'une condition absolue. To dlatego Lacan mówi o pragnieniu jako o warunku absolutnym. C'est en ça que le désir se distingue de la demande. To w tym właśnie pragnienie odróżnia się od domagania. Puisque la demande aussi peut être inconsciente. Dlatego, że domaganie również może być nieświadome. La demande s'adresse à l'autre. Domaganie jest zaadresowane do innego. Même inconsciente, elle s'adresse à l'autre et elle attend une réponse. Nawet jeśli jest nieświadome, to i tak jest zaadresowane do innego i oczekuje od niego odpowiedzi. Et c'est en quoi la demande assujettit le sujet à l'autre, le soumet à l'autre. I to w ten sposób domaganie czyni z podmiotu niewolnikiem innego. Le désir, au contraire, détache le sujet de l'autre. A pragnienie wręcz przeciwnie oddziela podmiot, odrywa podmiot od innego. On comprend ainsi que Lacan ait pu dire à un moment que l'enjeu d'une psychanalyse ne soit autre que, je le cite, l'avènement dans le sujet du peu de réalité que ce désir y soutient. To dlatego Lacan mógł w pewnym momencie powiedzieć, że stawka jakiejś psychoanalizy, czy też każdej psychoanalizy jest, chodzi w tym o to, że dla podmiotu musi nadejść, czy wykształcić się w podmiocie jakaś cząstka rzeczywistości, którą owo pragnienie w nim podtrzymuje. De là cette indication qu'il donne aux psychanalystes dans la direction de la cure. Stąd owa wskazówka, którą przekazuje on psychoanalitykom w kierunku leczenia. Dans l'analyse, il s'agit de préserver la place du désir. W analizie chodzi o to, żeby zachować miejsce pragnienia. Et pour cela, il s'agit de mettre la demande entre parenthèses. A po to trzeba umieścić domaganie w nawiasach. Alors, je cite Lacan. Le désir du rêve n'est pas assumé par le sujet qui dit « je » dans sa parole. Cytuję Lacana. Pragnienie snu nie jest przyjmowane przez podmiot, który mówi ja w swojej mowie. Le sujet n'assume pas le désir du rêve. Podmiot nie przyjmuje pragnienia snu. Tout au plus, après le travail d'interprétation, le sujet va pouvoir assumer les vœux qui s'expriment dans le rêve. Co więcej, po pracy interpretacyjnej nad tym snem podmiot przyjmie, że przyjmie jedynie życzenia, które stanowią w sen. Si
Si malgré cela, les vœux suffisent à Freud pour confirmer la loi du rêve, I jeśli owe życzenia wystarczają Freudowi, żeby potwierdzać prawo snu, c'est que le Wunsch du rêve est au vœu ce que le désir est aux articulations de la demande. to chodzi tutaj o to, że wunsz snu jest związany z życzeniami, a pragnienie z artykułowaniem domagania. C'est-à-dire que le désir, je répète, est le reste non articulable et de ce fait soumis à la métonymie signifiante. To znaczy, pragnienie jest resztką, która nie daje się wyartykułować i jest ono zawsze poddane metonimii znaczących. Comme Lacan le dit plus tard, il est significatif que dans Freud, le désir ne se produit jamais que sous le nom de Wunsch. Tak jak Lacan później powie, znaczące jest, że u Freuda pragnienie tworzy się zawsze jedynie pod nazwą Wunsch. Wunsch, c'est le souhait. Il n'y a de souhait qu'énoncé. Le Wunsch, désir n'est présent que sous la demande. Wunsch, Fin de citation. Wunsch to jest życzenie, a nie ma życzenia, które nie jest wypowiedziane. Pragnienie jest obecne jedynie pod postacią domagania. Au terme du travail qui lui permet de mettre en avant la structure de l'inconscient, Freud situe le désir dans cette existence qui nous amène à le concevoir comme ce qui anime la chaîne signifiante. Pod koniec pracy, która pozwoliła ukazać strukturę języka nieświadomego, Freud umieszcza pragnienie w owej egzystencji, która sprawia, że postrzegamy to, co porusza łańcuch znaczących, jako pragnienie, które jest jedynym motorem aparatu psychicznego. Voilà, le désir est le seul moteur de l'appareil. L'interprétation des rêves a conduit Freud à découvrir que le texte du rêve, c'est-à-dire le récit que fait le rêveur, n'est que le résultat de l'action de la condensation et du déplacement sur les chaînes de pensée. Interpretacja snów zaprowadziła Freuda do tego odkrycia, że w tekście snu, w jego opowiadaniu, ów tekst jest jedynie rezultatem pewnych działań kondensacji i przemieszczeń na bogatej tkance łańcuchów myśli, ciągów myśli. Or, cette élaboration du rêve, qui est une structure signifiante, A więc ta znacząca struktura snu, którą nazywamy opracowaniem snu, doit être mise en rapport avec le désir qui est la condition de la formation du rêve. musi zostać jakoś połączona z pragnieniem, które jest warunkiem jego wykształcenia. C'est parce que le désir du rêve est un désir inconscient que le travail du rêve se fait, se réalise. To dlatego, że pragnienie snu jest pragnieniem nieświadomym, praca snu może zostać zrealizowana.
Lacan le résume en disant l'élaboration du rêve est nourrie par le désir. Lacan określa to mówiąc, że praca snu, warunkiem pracy snu jest pragnienie. Pour Freud, donc, c'est un désir inconscient, issu de l'enfance et refoulé, qui engendre l'élaboration du rêve. Dla Freuda zatem to właśnie pragnienie, nieświadome pragnienie dziecięce określa myśli zawarte w snach. Alors, on peut interroger ici la place qu'occupe l'infantile chez Freud, cette référence à l'infantile. Możemy tutaj zająć się miejscem, które Freud przypisuje dziecięcości w swojej teorii. Le désir du rêve est nécessairement pour Freud un désir infantile et refoulé, puisque, étant donné sa conception de la structure psychique, qui est déterminée par le refoulement primordial, infantile veut dire ici inconscient. Pragnienie snu jest dla Freuda z konieczności pragnieniem dziecięcym i wypartym, dlatego że biorąc pod uwagę koncepcję struktury psychicznej określoną przez wyparcie pierwotne, dziecięce znaczy tutaj tyle, ile nieświadome. Le recours de Freud à l'infantile n'a pas pour autant besoin de s'inscrire dans une théorie du développement. Odniesienie Freuda do tego obszaru dziecinnego nie musi być rozumiane jako odniesienie do teorii rozwojowych. Cette référence à l'infantile peut être entendue comme la référence à une vérité fondamentale. Może być ono Une vérité qui pourrait dire le réel. Może być ono rozumiane jako odniesienie do pewnej podstawowej prawdy związanej z realnym. On constate dans la pratique qu'il n'est pas besoin d'interroger les analysants sur leur enfance. Stwierdzamy, że w praktyce nie ma potrzeby wypytywania analizantów o ich dzieciństwo. Il suffit de leur laisser la parole. Wystarczy dać im mówić, pour qu'ils en viennent toujours à évoquer leurs relations avec leur père, leur mère, leur fratrie ou autres personnages importants de leur enfance. po to, żeby w którymś momencie sami doszli do relacji z ojcem, matką, grupą przyjaciół, czy też innych osób, ważnych osób z ich dzieciństwa. Alors, ce qui nous intéresse là, fait remarquer Lacan, ce n'est pas l'enfance en tant que telle. Tutaj nie interesuje nas dzieciństwo jako takie. Ce qui nous intéresse, c'est de savoir de quelle façon se sont structurés pour un sujet donné ses rapports avec le désir, avec la jouissance et le savoir. Chodzi tutaj o to, by dowiedzieć się, w jaki sposób wykształciły się związki podmiotu z wiedzą, z pragnieniem i z jouissance. Alors, ça nous permet de revenir à la question de ce que veut dire le désir dans la pensée de Freud. To znów odsyła nas do kwestii, do pytania, co znaczy pragnienie w myśli Freuda. Le schéma de l'appareil psychique dans l'interprétation des rêves affirme que le premier système psychique ne peut faire que désirer. Schemat aparatu psychicznego zaprezentowany przez Freuda w Traumdeutung mówi, że pierwotny, pierwszy system psychiczny
może jedynie pragnąć. Freud considère que le cœur de notre être, le noyau de notre être, est constitué par le désir inconscient. Freud stwierdza, że jądro naszego bycia, serce naszego bycia składa się z nieświadomych pragnień. Il considère en même temps que l'inconscient, c'est la vraie réalité psychique. Ce sont ces mots, la vraie réalité psychique. Stwierdza Freud również, że nieświadome jest prawdziwą rzeczywistością psychiczną. Używa dokładnie takich słów. Et cette vraie réalité psychique nous demeure à jamais inconnue. I owa prawdziwa rzeczywistość psychiczna jest dla nas na zawsze nieznana, niepoznawalna. Ce qui veut dire que le sujet est sujet de désir. Co znaczy również, że podmiot jest podmiotem pragnienia. Et que cette vérité qui constitue son être même I owa prawda, która wykształca sam jego byt, lui demeure inconnue, jest mi nieznana. donc demeure autre pour lui. Pozostaje ona dla niego pewną prawdą inną. C'est ce que Lacan a formulé dans une phrase devenue célèbre. To, co też Lacan sformułował w tej już bardzo znanej formule, Qu'il a lui-même souvent répété, którą sam bardzo często powtarzał. le désir de l'homme est le désir de l'autre. Pragnieniem człowieka jest pragnienie innego. Alors qu'est-ce que ça veut dire, le désir de l'homme, c'est le désir de l'autre? Co to znaczy, że pragnienie człowieka jest pragnieniem innego? Ça veut dire non seulement que le désir vient de l'autre, To nie znaczy to jedynie, że pragnienie pochodzi od innego, mais aussi que l'homme et la femme désirent en tant qu'autre. To znaczy również, że pragnienie, że człowiek pragnie jako inny. Donc Lacan dit, le désir de l'homme est le désir de l'autre parce que c'est en tant qu'autre qu'il désire. Pragnienie człowieka jest pragnieniem innego, dlatego że człowiek pragnie jako inny. Et il ajoute ce commentaire qui fait saisir la chose, il ajoute, c'est ce qui donne la véritable portée à la passion humaine. Dodaję jeszcze do tego komentarz, że ów fakt, że pragnienie człowieka jest pragnieniem innego, określa, czy też zdaje sprawę z prawdziwego zakresu ludzkich namiętności. Alors, est-ce qu'on peut soutenir, comme je l'ai fait au début, est-ce qu'on peut soutenir l'opposition entre le désir au singulier et les vœux au pluriel? Czy zatem można, tak jak zrobiłam to na początku, utrzymać to rozróżnienie pomiędzy pragnieniem w liczbie pojedynczej i pragnienia ujęte jako menowiczne? Oui, si l'on considère le désir comme séparé des signifiants où il s'articule, Tak, jeśli rozważamy pragnienie jako odróżnione, oddzielone od znaczących, w których się wyraża, c'est le propre de l'inconscient, n'est-ce pas? i to jest właśnie to pragnienie właściwe nieświadomemu, Sa réalité est sexuelle, mais sa structure est signifiante. jego rzeczywistością jest rzeczywistość seksualna, jego natura jest seksualna, natomiast jego struktura takiego pragnienia jest strukturą znaczącą. L'être parlant n'a d'accès au réel que par l'intermédiaire du symbolique et de l'imaginaire. Istota mówiąca, jedyny dostęp, jaki posiada do realnego, posiada poprzez zapośredniczenie symbolicznego, porządku symbolicznego i wyobrażeniowego.
On pourrait dire par exemple que le désir est singulier en ce qu'il a de réel et pluriel dans ses articulations signifiantes. Być może zatem można by ująć to w ten sposób, że pragnienie jest pojedyncze w tym aspekcie, który dotyczy realnego i mnogie, liczne w swoich wcieleniach znaczących. Pour le dire autrement, le désir en tant que tel est intransitif. Ujmując to w inny sposób, można powiedzieć, że pragnienie jest nieprzechodnie. Dès qu'il devient transitif, dès que nous disons désir de ceci, désir de cela, nous lui donnons un objet. W momencie, kiedy mówimy o pragnieniu czegoś, tego lub innego, nadajemy mu jakiś obiekt. Nous, on n'est plus dans la dimension du désir, on tombe, on glisse dans le versant des vœux, des souhaits. Automatycznie ześlizgujemy się w te pragnienia, które w zasadzie powinniśmy nazwać życzeniami. Par exemple, le désir de caviar de la belle bouchère. Przykładem tego może być życzenie pojawiające się u Freuda, pięknej rzeźniczki, życzenie kawioru. Jest to po prostu życzenie. Alors, revenons à l'interprétation des rêves, bien plus tard dans son enseignement, en 1977. Powracając po raz kolejny do objaśnienia marzeń sennych w roku 1977, Lacan va répondre à cette question posée par le Wunsch du rêve. Lacan odpowie na to pytanie podniesione przez Wunsch snu, en disant ceci, je le cite. Mówiąc to, co następuje, tutaj zacytuję. Le rêve demande des choses. Sen domaga się rzeczy. Mais là encore, ale nawet tam, comme pour l'Unbewusst, tak jak w przypadku Unbewusst, la langue allemande ne sert pas Freud. Język niemiecki nie przysłuża się Freudowi. C'est intéressant ça. To jest ciekawa uwaga. Lacan considère que la langue allemande ne sert pas Freud. Lacan stwierdza, że język niemiecki nie przysłuża się Freudowi. Car, je continue la citation, car il ne trouve pas d'autre moyen de la désigner, cette demande du rêve, que de l'appeler un souhait, Wunsch. Bowiem, kontynuuję cytat, nie znajduje Freud innego środka, aby określić to domaganie snu, jak Wunsch. Qui est, je continue, c'est Lacan qui parle, en somme, entre demande et désir. Który to Wunsch jest, kontynuuję dalej cytat, jest ostatecznie znajduje się pomiędzy domaganiem a pragnieniem. Voilà. Alors, je fais référence à la définition du désir que Freud propose à partir de l'expérience primordiale de satisfaction. Tutaj dokonam odniesienia do definicji pragnienia, którą Freud przedstawił na bazie doświadczenia pierwotnej satysfakcji. Et je l'ai commenté en disant que le désir est un vecteur. I skomentowałam je, mówiąc, że pragnienie jest wektorem, qui ouvre le sujet sur le champ de l'autre et le pousse dans sa recherche de l'objet de satisfaction d'un signifiant à un autre. Jest wektorem, który otwiera podmiot na pole innego i popycha go w poszukiwaniu obiektu satysfakcji od jednego znaczącego do drugiego. Donc, peut-être que maintenant, ça vaut la peine que je cite explicitement le passage auquel je me référais de façon implicite. Więc być może warto, abym w tej chwili zacytowała ten fragment, który tutaj nie wprost cytowałam. Donc, c'est un petit paragraphe que vous trouvez dans l'écrit de Lacan appelé Remarques sur le rapport de Daniel Lagache. Jest to mały akapit, który znajdziecie Państwo w piśmie, w artykule Lacana zatytułowanym Uwagi na temat raportu Daniela Lagache. Donc Lacan discute dans ce texte de sa conception du sujet. W którym to tekście Lacan przedstawia swoją koncepcję podmiotu. Il expose son idée du sujet comme sujet du langage. Prezentuje tam swoją koncepcję podmiotu jako podmiotu języka.
Alors il dit ceci, je I cite, mówi, co następuje. Tutaj znowu cytat. pour nous, le sujet a à surgir de la donnée des signifiants qui le recouvrent dans un autre qui est leur lieu transcendantal. Dla nas podmiot ma wyłonić się z danych znaczących, które go przykrywają w innym, wielką literą, który jest ich miejscem transcendentalnym. Par quoi il se constitue dans une existence Poprzez co konstytuuje się on w istnieniu, où est possible le vecteur manifestement constituant du champ freudien de l'expérience, à savoir ce qui s'appelle le désir. gdzie możliwy jest wektor otwarcie konstytuujący pole freudowskie doświadczenia, to znaczy to, co nazywam pragnieniem. Donc je répète, le vecteur manifestement constituant du champ freudien de l'expérience, à savoir le désir. Powtórzę. Wektor otwarcie konstytuujący freudowskie pole doświadczenia, to znaczy to, co nazywam pragnieniem. Le vecteur du champ freudien de l'expérience est le désir, Tym wektorem pola freudowskiego doświadczenia jest właśnie pragnienie, rendu possible par l'existence de l'autre, które jest umożliwione poprzez istnienie innego, lieu des signifiants que l'autre maternel incarne d'abord. Poprzez istnienie innego będącego miejscem znaczących, które najpierw wciela inny matczyny. L'expérience en question Doświadczeniem, o którym tutaj mówimy, est l'expérience de l'inconscient, jest doświadczenie nieświadomego, rendu possible à son tour par le dispositif analytique que Freud a inventé. które z kolei jest możliwe poprzez aparat analityczny, który wynalazł Freud. Donc, le champ freudien de l'expérience Zatem freudowskie pole doświadczenia est celui de la pratique quotidienne du psychanalyste. jest polem codziennej praktyki psychoanalitycznej, Constamment orienté par ce vecteur, le désir. bezustannie orientowanej przez ten wektor, którym jest pragnienie. Cette pratique analytique n'existerait pas, ne serait pas, Ta praktyka analityczna nie istniałaby, nous le savons, jak wiemy, sans le désir de l'analyste. bez pragnienia analityka. Qu'en est-il alors de cet autre champ que nous appelons champ lacanien? Co zatem w tym, co właśnie opisaliśmy, znajdziemy, jakie elementy znajdziemy w tym z pola lakanowskiego? Comment le situer par rapport au champ freudien? Jak to pole lakanowskie usytuować w odniesieniu do pola freudowskiego? Puisque je me trouve aujourd'hui ici devant vous au nom du champ lacanien, Jako że znajduję się tutaj dzisiaj przed Państwem właśnie w imieniu pola lakanowskiego, donne son nom à l'école de psychanalyse dont je suis membre depuis sa fondation, które zresztą nadaje imię Szkole Psychoanalizy, której jestem członkinią od czasu jej założenia, je voudrais terminer en disant quelques mots sur ce champ lacanien. chciałabym zakończyć, powiedziawszy kilka słów właśnie o tym polu lakanowskim. Il m'arrive souvent, comme à beaucoup d'autres collègues, je pense, Zdarza mi się często, jak myślę, nie jestem w tym odosobniona, de me trouver face à des personnes qui, sachant que je suis psychanalyste, me demandent freudienne ou lacanienne. zdarza mi się, znalazłszy się przed kimś, kto wie, w obecności kogoś, kto wie, że jestem psychoanalityczką, odpowiadać na pytanie, jakiego typu psychoanalityczką, freudowską czy lakanowską. Je réponds invariablement freudienne et
lacanienne. Niezmiennie na takie pytanie odpowiadam freudowską i lacanowską. Parce que comment peut-on être psychanalyste sans être freudien? Bowiem jak można być psychoanalitykiem, nie będąc freudystą? Mais aussi, comment peut-on être freudien sans être lacanien? Znaczy również jak można być freudystą, nie będąc lacanistą? Malgré sa difficulté apparente, Pomimo tej pozornej trudności, l'œuvre de Lacan s'est appliquée à rendre Freud lisible. dzieło Lacana postawiło sobie za cel uczynić Freuda odczytywalnym. Rendre Freud lisible en un temps qui n'était plus celui de Freud. Uczynić go odczytywalnym w czasie, który nie jest już czasem Freuda. Il suffit de noter que le modèle scientifique de Freud était la thermodynamique. Wystarczy odnotować, że model naukowy, którym posługiwał się Freud, był termodynamiczny. Alors que Freud était déjà le contemporain de la naissance de la physique quantique. Podczas gdy Freud był jednocześnie współczesnym narodzin fizyki kwantowej. Comme il était le contemporain de la naissance de la linguistique. Tak samo jak w tym samym czasie, kiedy pracował, nastąpiły narodziny lingwistyki. La découverte de l'inconscient a introduit ce que Lacan appelle un nouveau type de discours. Odkrycie nieświadomego wprowadziło to, co Lacan nazwał nowym dyskursem. Ça, nous le devons à Freud. I to jest coś, co otrzymaliśmy w spadku po Freudzie. Mais c'est Lacan qui a dégagé la structure de ce discours. Ale to właśnie Lacan wydobył strukturę tego dyskursu. Et ceci lui a permis d'éclairer celle des autres discours. A to pozwoliło mu naświetlić strukturę innych dyskursów. Pourtant, Tym niemniej, plus d'une fois, więcej niż raz, Lacan a répété qu'il n'avait jamais prétendu dépasser Freud. zatem niejednokrotnie Lacan powtarzał, że nigdy nie zamierzał przekroczyć Freuda. On ne dépasse pas Freud, disait Lacan. Nie przekraczamy Freuda, mówił Lacan. Pas plus qu'on ne dépasse Descartes ou Spinoza. Podobnie jak nie przekraczamy, jak nie da się przekroczyć ani Kartezjusza, ani Spinozy. Mais il a voulu le prolonger. Natomiast tym, co chciał uczynić, to chciał ich poniekąd przedłużyć. Disons donc que le champ lacanien prolonge le champ freudien. Powiedzmy zatem, że pole lakanowskie przedłuża pole freudowskie, jest przedłużeniem pola freudowskiego. Le champ lacanien est celui que Lacan lui-même a nommé ainsi. Polem lakanowskim jest to, co Lacan właśnie w ten sposób nazwał. C'est le champ de la jouissance. Jest to pole jouissance. Et la jouissance est étroitement liée au désir. A ta jouissance, czyli ten szczególny typ rozkoszy, który pojawia się w lakanizmie, jest w wysokim stopniu związany z pragnieniem. Il est vrai que la jouissance n'est pas un concept freudien. Prawdą jest, że owa jouissance nie jest koncepcją freudowską. Même s'il arrive à Freud d'utiliser des termes allemands équivalents. Nawet jeśli Freudowi zdarza się używać w języku niemieckim terminów, które poniekąd odpowiadają temu pojęciu. Genuss, par exemple. Na przykład Genuss Ou Lust. albo Lust. Mais il y a sans doute ce qu'on peut appeler des noms freudiens de la jouissance. Istnieją natomiast bez wątpienia to, co moglibyśmy nazwać, to, co moglibyśmy określić nazwami freudowskimi dla jouissance. On pourrait les répertorier, ces noms freudiens de la jouissance. Można by je wręcz spisać. L'au-delà du principe du plaisir en est un. Jednym z nich jest poza zasadą przyjemności. La pulsion de mort en est un autre. Innym popęd śmierci. Le masochisme érogène en est un autre. A jeszcze innym masochizm erogenny. Je ne vais pas les répertorier maintenant, mais il y en a d'autres encore. Nie będę ich teraz wymieniać, natomiast jest ich jeszcze więcej.
l'a montré, la problématique de la jouissance est celle que Freud aborde à partir de 1920. To właśnie pokazał Lacan, to znaczy problematykę jouissance, jako tę, którą Freud podjął od roku 1920. Les dates ici, comme ailleurs, ont leur importance. Tutaj ta data, tak jak w innych miejscach, ma swoją wagę. La Première Guerre mondiale avait fait apparaître les névroses traumatiques dues à la guerre. Pierwsza wojna światowa spowodowała pojawienie się nerwic traumatycznych, nerwic związanych z traumami wojennymi. Les cauchemars où le trauma se répète Koszmar, w której ta trauma się powtarza, semble contester la loi du rêve comme accomplissement de désir. Takie koszmary zdają się zaprzeczać prawu snu jako wypełnieniu pragnienia. Cela vient s'ajouter à ce que Freud avait rencontré dans une seconde étape de sa pratique d'analyste. Jest to taki element, który łączy się z tym, co Freud napotkał w drugim etapie swojego doświadczenia jako analityka. L'obstacle constitué par la compulsion à la répétition. To znaczy przeszkodą, która pojawiała się w formie przymusu powtarzania. Qui s'oppose aux effets thérapeutiques de l'analyse. Który to przymus opiera się efektom terapeutycznym analizy. La répétition est une recherche de jouissance, dira Lacan. Lacan powiedział, że powtórzenie jest poszukiwaniem jouissance. La répétition est une recherche de jouissance qui s'oppose au plaisir. Więc jest to poszukiwanie jouissance, które przeciwstawia się Ça se fait au détriment du désir. Wręcz dzieje się to ze szkodą dla przyjemności. Ça met en échec le principe de plaisir que Freud avait pensé d'abord, pendant longtemps, comme étant le principe qui pouvait rendre compte de toute l'économie psychique. To poszukiwanie doprowadza do porażki zasady przyjemności, którą Freud na samym początku zdefiniował jako podstawę całej ekonomii psychicznej człowieka. Le champ freudien de l'expérience s'élargit à ce moment-là. Pole freudowskie doświadczenia w tym momencie poszerza się. Le champ freudien de l'expérience s'élargit pour inclure en son sein Pole freudowskie doświadczenia poszerza się, aby w swoim łonie zawrzeć również pour inclure dans son sein une question qui est finalement essentiellement une question d'ordre éthique. aby zawrzeć w swoim łonie kwestię, która w swojej esencji jest kwestią z porządku etycznego. Celle du rapport du sujet au mal. To znaczy związku podmiotu ze złem. Le rapport du sujet à l'au-delà du plaisir. To znaczy związku podmiotu z tym, co znajduje się poza zasadą, poza przyjemnością. Le rapport du sujet à l'au-delà du principe de plaisir. To, co znajduje się poza zasadą przyjemności. Le rapport du sujet à cette jouissance Związku podmiotu z ową jouissance, qui est synonyme de déplaisir, de mal, de souffrance, która jest synonimem nieprzyjemności, bólu, cierpienia. mais ce champ s'élargit aussi Jednak pole to poszerza się również à une prise en considération des autres discours wraz z wzięciem pod uwagę innych dyskursów, avec lesquels le discours analytique est en relation. w relacji z którymi pozostaje dyskurs analityczny. Tout discours ayant ceci de commun Wszelkich dyskursów mających to wspólnego ze sobą, qui constitue la fonction essentielle du discours, które konstytuują funkcję podstawową dyskursu, réfréner la jouissance. to znaczy zahamowanie jouissance. Lorsque Lacan évoque ce champ lacanien de la jouissance en 1970, Kiedy Lacan wspomina o pole lakanowskie jouissance w 1970,
dans le séminaire L'envers de la psychanalyse, w seminarium Podszewka psychoanalizy il exprime un regret. wyraża żal. Je n'aurai sûrement pas le temps même d'en ébaucher les bases. Nie będę miał nawet czasu, by nakreślić fundamenty tego pola. Pourtant, dans ce séminaire et puis dans les séminaires qui suivent, A jednak w tym seminarium i w seminariach, które po nim następują, Lacan n'a cessé de repenser le champ freudien, Lacan bezustannie wymyślał na nowo pole freudowskie, en y incluant ses élaborations sur la jouissance, umieszczając w tym polu swoje opracowania na temat jouissance et même sur les jouissances, puisque vous savez qu'il en distingue plusieurs. A nawet mówił tam o różnych rodzajach jouissance, ponieważ jest ich, jak sami wiecie, wiele. Repenser le champ freudien de l'expérience, To wymyślanie na nowo freudowskiego pola doświadczenia, y revenir encore et toujours, powracanie do niego wciąż i od nowa. c'est ce que Lacan a fait jusqu'aux dernières années de son enseignement. To jest to, co Lacan czynił do końca swoich dni. Revenir à l'œuvre de Freud qu'il ne cesse de citer, Powracał do dzieła Freuda, które bezustannie cytował. l'œuvre à laquelle nous devons l'existence de cette figure nouvelle dans l'histoire, le psychanalyste. Dzieła, któremu zawdzięczamy narodziny tej nowej figury historii psychoanalizy. Ça n'a pas toujours existé, le psychanalyste. Psychoanaliza nie istniała od zawsze. Cela dit, et je termine, Mówiąc to, kończę. il y a certainement une différence entre la période du retour à Freud et ces périodes plus tardives. Jest z pewnością różnica między okresem powrotu do Freuda, a okresem bardziej odległym w czasie. Car Lacan parle alors de réinterroger tout ce que Freud a dit. Wtedy Lacan mówi o tym, czy też proponuje zadać na nowo pytanie całości tego, co mówił Freud. C'est autre chose que la période du retour à Freud. Réinterroger tout ce que Freud a dit. Oui, mais je l'ai répété. C'est autre chose que le retour à Freud. Réinterroger tout ce que Freud a dit, je l'ai répété exprès. To jest zupełnie co innego niż powrót do Freuda. Albo zadawanie na nowo pytań jego dziełu. Je crois que c'était une incitation faite aux psychanalystes Wydaje mi się, że była to zachęta dla psychoanalityków, à savoir lire ce que leur clinique leur apporte et à s'en expliquer. By wiedzieć, jak czytać to, co przynosi im klinika psychoanalityczna i umieć z tego wytłumaczyć. Nous avons encore un beau programme devant nous. Dużo jeszcze przed nami pracy. Vous avez terminé? Alors moi aussi. Skończyliśmy. Merci.
vos remarques, vos objections. Zapraszamy do zadawania pytań. Wszelkie uwagi też są mile widziane. Ja mam pytanie dotyczące pragnienia, o którym tutaj Pani mówiła i które wydaje się podstawowym terminem, albo jeden z podstawowych terminów myśli lakanowskiej, podejścia lakanowskiego w psychoanalizie. Otóż pragnienie jest, lub to, czego pragniemy, jest niewypowiadalne. Z drugiej strony psychoanaliza opiera się na mowie. Jak to jest? Jak to jest, że w czasie analizy pracujemy z pragnieniem, a jednocześnie, cały czas mową, a jednocześnie jest to coś niewypowiadalnego? Comment ça s'est fait que pendant la psychanalyse, on parle toujours et on touche au désir, le temps qu'on ne peut pas énoncer. Ja też się chciałam odnieść do pragnienia. A tu jeszcze nie było odpowiedzi na pytanie. Ça tient la définition de l'inconscient. To zależy od definicji nieświadomego, Ça tient aussi à la définition du désir. jak również od definicji pragnienia. Quand Freud dit dans l'interprétation des rêves que seul un désir inconscient, seul le désir inconscient met l'appareil psychique en mouvement, c'est le moteur de l'appareil. Kiedy Freud mówi w tłumaczeniu marzenia sennego, że pragnienie jest jedyną rzeczą, która wprawia w ruch aparat psychiczny, On saisit que la conception qu'il a de ce désir inconscient pojmujemy, że jego koncepcja nieświadomego pragnienia correspond à ce quelque chose qui anime une existence. odpowiada temu, co porusza egzystencję. Et cela, on ne peut pas le nommer. Ale tego nie można nazwać. Ça demeure, si vous voulez, quelque chose de pas formulable. To pozostaje rzeczą, której nie da się sformułować w żaden sposób. On peut le penser comme, pour revenir à des termes que Freud a employés, comme un désir de vie, un désir qui anime une existence. Można pojmować to jako pragnienie życia, pragnienie poruszające egzystencję. Et en même temps, c'est plus que ça, c'est plus précis que ça. Jednocześnie to więcej niż taka definicja. Dans la mesure où ce n'est pas seulement ce qui anime une existence, W tym sensie, że to, co porusza egzystencję, nous avons aussi l'idée que le désir oriente une existence dans un sens déterminé. Mamy również tutaj wskazanie na fakt, że porusza
pragnienie porusza egzystencję w jakimś kierunku. Et qu'une existence humaine est orientée d'une façon particulière à chacun. I że ludzka egzystencja jest skierowana w kierunku, który dla każdego jest różny. Donc c'est aussi quelque chose de singulier. Jest to coś osobliwego. Et c'est pourquoi Lacan a fait valoir dans son séminaire sur l'éthique de la psychanalyse I to dlatego w seminarium na temat etyki psychoanalizy Lacan zwraca uwagę na to, la valeur de vérité de ce désir inconscient. na wartość prawdy tego nieświadomego pragnienia. Une vérité propre à un sujet donné, une vérité qui est particulière à ce sujet-là. Na wartość, która jest osobliwa dla każdego podmiotu pragniętego. Ja też chciałam zapytać o pragnienie, to znaczy to pragnienie, które jest ekscentryczne. Jest pewnego rodzaju naddatkiem domagania, a jednocześnie, jak rozumiem, jest kluczowe dla analizy. To znaczy, jak rozumiem, odnalezienie miejsca tego pragnienia jest kluczowe dla analizy. Moje pytanie jest następujące. Czy w centrum zainteresowania analizy jest ta relacja, która następuje pomiędzy pragnieniem a domaganiem, pomiędzy pragnieniem a życzeniami i pomiędzy pragnieniem a jouissance? Czy ta relacja stanowi centrum zainteresowania analizy? Est-ce que le centre de la psychanalyse est constitué par cette relation entre le désir, la jouissance, la demande? Est-ce que c'est le centre de la psychanalyse? C'est l'expérience analytique, c'est ce qui est le plus important. Oui. Tak. Le centre l'essentiel, peut-être on peut dire que l'essentiel dans une analyse, Można powiedzieć, że najważniejszym elementem analizy c'est que le sujet s'y retrouve. Najważniejszy element to jest taki stan rzeczy, gdzie podmiot odnajduje się, Qu'il s'y retrouve dans ses demandes, odnajduje się w swych domaganiach. parce que vous parliez, vous mettiez en série la demande, le désir et la jouissance, si j'ai bien entendu. Dlatego, że umieszczasz w serii jouissance, domaganie i pragnienie. C'est ça? Czy o to chodzi? Non, c'est pas ça. I następne pytanie. Oui, c'est ça. C'est une autre question. Co można uznać za koniec analizy? Qu'est-ce que la fin de l'analyse? Là, j'ai une réponse très facile. Mam bardzo prostą odpowiedź. C'est la réponse à votre question de départ. To jest odpowiedź na pytanie początkowe. C'est pour ça qu'il est très important, j'ai parlé de ça ce matin. I ważne jest dokładnie to, o czym mówiłam rano.
odnośnie właśnie podstawowego pytania, z którym przychodzi się do psychoanalizy. Il est très important de cerner la question de départ parce que c'est ça qui détermine la fin. Trzeba w bardzo dokładny sposób określić podstawowe pytanie, od którego wychodzimy w analizie, bo od niego zależy koniec analizy. Ça suppose en général To zakłada, ogólnie rzecz biorąc, un soulagement considérable de ce que nous appelons la jouissance du symptôme. Zakłada to ulgę w tym, co z reguły nazywamy jouissance związanym z symptomem. Ça suppose une réduction très importante de la souffrance. Zakłada to znaczną redukcję cierpienia. Ça suppose une simplification extrême du rapport du sujet à la demande. Zakłada to znaczne uproszczenie związku podmiotu z jego domaganiami. Ça suppose un éclaircissement du rapport du sujet avec lui-même. Zakłada to również wyjaśnienie relacji, którą podmiot utrzymuje z sobą samym. Qui fait que certains, arrivés à la fin, Co sprawia, że niektórzy, którzy dochodzą do końca, peuvent dire mogą powiedzieć, qu'ils sont tout à fait autres, że są zupełnie inni, tout en étant eux-mêmes plus que jamais. będąc jednocześnie bardziej sobą niż kiedykolwiek indziej. Wcześniej. D'accord? Powiedziała Pani, że jouissance nie jest freudowskie. Chciałam spytać, a jouissance dotyczy realnego. Est-ce que la jouissance concerne le réel? Le réel? Czy w związku z tym określenie freudowskie das Ding jest odpowiednikiem jouissance? Est-ce que das Ding qui vient de Freud est ce que Lacan appelle jouissance? Oui, on peut mettre ce terme dans la liste des noms freudiens de la jouissance, je suis d'accord. Można umieścić ten termin das Ding jako jeden na liście terminów, którymi Freud określał jouissance. D'ailleurs, Lacan l'a fait dans toute la première partie du séminaire sur l'éthique. Zresztą robi to Lacan w pierwszej części swojego seminarium o etyce. Ja myślę, że częściowo odpowiedź na moje pytanie już padła. Może jest to próba rekapitulacji pewnego wykładu, a mianowicie. Bon, je pense personnellement la réponse à ma question est déjà donnée, mais je pense que peut-être ça va servir comme une récapitulation. Jeśli człowiek pragnie jako inny, si l'homme désire en tant qu'autre, jeśli pragnienie jest niezniszczalne, si le désir est indestructible, jeśli jego natura jest seksualna, a struktura językowa, sa nature est sexuelle et sa structure linguistique, i jeśli swoimi korzeniami tkwi w dzieciństwie, si il est enraciné dans l'enfance, to jakiemu właściwie procesowi podlega pragnienie w terapii psychoanalitycznej? Co się z nim dzieje? alors à quel processus le désir est soumis dans le traitement analytique? Qu'est-ce qui se passe avec Dla podmiotu. pour le sujet? Sans doute qu'il y a plusieurs réponses possibles.
Bez wątpienia istnieje tutaj wiele możliwych odpowiedzi. Je vous dis ce qui me vient pour l'instant à l'esprit. Jeśli zapytała Pani, co mi teraz przychodzi do głowy, S'agissant de la névrose, w odniesieniu do nerwicy, il me semble qu'on peut dire wydaje mi się, że można by powiedzieć, que les personnes qui demandent une analyse że osoby domagające się analizy, proszące o analizę, se trouvent d'une manière ou d'une autre en panne de désir. znajdują się w ten czy inny sposób że tak powiem, to ich pragnienie jest w jakiś sposób niefunkcjonujące. Le désir est empêché. Jest ono przyblokowane. Ou le désir est éteint. Jest wygasłe. Donc il y a, grâce à l'analyse, un éveil ou un réveil du désir. Zatem dzięki analizie otrzymujemy coś, co można by nazwać przebudzeniem, ponownym obudzeniem pragnienia. On peut peut-être dire ça. Być może można by w ten sposób to ująć. On peut sans doute aussi dire Również niewątpliwie można by powiedzieć, que le sujet finit par avoir une idée un peu plus claire sur ce qui l'oriente dans l'existence, ou ce qu'il veut vraiment, au-delà de ce qu'il croyait vouloir. Więc można by powiedzieć, że podmiot kończący analizę ma pewien rozjaśniony pogląd na temat tego, co orientuje jego życie i czego de facto chce. On peut croire désirer, on peut croire vouloir ceci ou cela. Można myśleć, że się pragnie lub chce tego czy owego. Souvent, ça ne correspond que à des idéaux que l'on a. Często ma to jedynie związek z pewnymi ideałami, które się posiada, Qui peuvent être des idéaux transmis par la génération qui précède. które mogą być ideałami przekazanymi przez poprzednie pokolenie. On peut croire vouloir ou désirer ceci ou cela alors que cela correspond simplement aux principes, aux valeurs selon lesquelles l'on a été éduqué. Więc można chcieć, bądź pragnąć tego czy owego, co będzie tylko w jakiś sposób pochodną wartości i zasad, które zostały wpojone w trakcie edukacji. Et dans tout ça, le sujet a du mal à s'y retrouver, lui, en tant que sujet désirant. A w tym wszystkim podmiot będzie miał wielką trudność odnaleźć siebie jako podmiot pragnący. Donc une analyse permet de mettre ça au clair. Więc analiza właśnie to pozwala rozjaśnić. Est-ce que ça répond à votre question? Czy to odpowiada na Pani pytanie? Przed kwestią wyrosła, kwestia innego. Że pragniemy jako inne. Co się z tym dzieje? Qu'est-ce qui se passe avec cette question qu'on désire en tant qu'autre? Vous pensez que on arrive à la fin à s'identifier à son désir? Czy myśli Pani, że na końcu tej drogi następuje identyfikacja z własnym pragnieniem? Oui? Vous le croyez? Tak Pani myśli? Je ne le pense pas. Ja osobiście tak nie uważam. Parce que l'inconscient reste autre. Ponieważ nieświadome na zawsze pozostaje inny. Si nous
parvenions à la fin d'une analyse à nous identifier, entre guillemets, au désir qui nous anime, jeśli pod koniec analizy dojdziemy do, mówiąc w cudzysłowie, zidentyfikowania się, utożsamienia się z pragnieniem, które nami powoduje, ça supposerait de penser que nous trouvons remède à notre division subjective. to by zakładało znalezienie remedium na podział podmiotowy, którego doświadczamy. À la fin d'une analyse, vous continuez à faire des rêves. Natomiast nawet po końcu analizy nadal mamy sny. Vous continuez à être surprise par des lapsus. Nadal bywamy zaskakiwani przez przejęzyczenia. Vous continuez à avoir des oublis. Nadal doświadczamy Czynności pomyłkowe. czynności pomyłkowych Vous continuez à faire des actes manqués. i zapominamy różne rzeczy nieprzypadkowo. Vous continuez à être soudain surprise par un accès de colère, I jesteśmy zaskakiwani na przykład nagłymi atakami wściekłości ou par un moment d'angoisse, albo momentami lęku, ou par un chagrin qui vous surprend, que vous n'expliquez pas. lub jakimiś zmartwieniami, stanami przybicia, których nie jesteśmy w stanie wyjaśnić. Donc il y a toujours de l'inconscient. Więc z tego punktu widzenia nieświadome zawsze istnieje. On ne le maîtrise pas, ça. Nie da się go skontrolować. Ce n'est pas un territoire qu'on conquiert. Nie jest to jakiś teren, który podbijamy. Ça demeure. To pozostaje. Hein? Mais notre rapport à tout ça change. Tym niemniej nasz związek, nasza relacja z tym wszystkim zmienia się. On est peut-être moins aveuglé par rapport à ce que nous ne maîtrisons pas. Jesteśmy być może mniej zaślepieni tym, czego nie możemy skontrolować, opanować. On en sait plus, Wiemy o tym więcej. mais ça ne veut pas dire qu'on sait tout et qu'on maîtrise tout. Tym niemniej nie znaczy to, że wiemy wszystko i że jesteśmy wszystko w stanie opanować. Ça vous va comme ça? Czy tak to się Pani składa, układa? Oui. Ja mam tylko takie drobne słowo komentarza. Ponieważ Pani wykład zobrazował tą dwoistość pola lakanowskiego i po prostu wagę Freuda jako tego, który wymyślił i wynalazł nieświadomość. Parce que votre présentation a souligné la duplicité du champ lacanien et le poids, l'importance du champ freudien qui était au début. Po prostu przypomniało mi się, że będąc na wykładzie na Wydziale Psychologii. Alors simplement je me suis souvenu qu'en étant dans une conférence sur la faculté de psychologie, natknęłam się na psychologa, który już teraz nie żyje, ale amerykańskiego psychologa, który stwierdził, że teorie dotyczące struktury u Freuda. J'ai entendu dire d'un psychologue américain qui est maintenant mort, qui disait que les structures osobowości, les structures de personnalité chez Freud są metapsychologią, constituent une métapsychologie i nie mają nic wspólnego z praktyką, z kliniką. Effectivement, n'ont rien à voir avec la pratique clinique. I po prostu mi to przyszło do głowy, jak bardzo Lacan i Freud pokazują istotny związek struktury, jako coś, co praktycznie przemawia przez człowieka. Simplement, ça m'est venu à l'esprit que ce que vous avez dit commence
ça souligne l'importance de la structure dans l'expérience clinique chez Freud et chez Lacan. Tak mi się przypomniało. Oui. Oui. C'est un fait que Freud est parti de l'expérience. Jest prawdą, że Freud wychodził od doświadczenia. C'est facile à voir chez Freud. Łatwo to u niego zaobserwować. Quand vous lisez sa correspondance avec Fliess, Kiedy czyta się jego korespondencję z Flissem, quand vous lisez les études sur l'hystérie, kiedy czyta się studia nad histerią, vous lisez le cas de Lucière, par exemple. kiedy czyta się przypadek Lucière, Ah, un Lucière. des cas Kiedy d'études czy, sur l'hystérie. czy czytamy w tych studiach nad histerią przypadek Lucy R. Si vous lisez les textes, Freud même a fait l'histoire de sa découverte, comme l'histoire du mouvement analytique en 14 ou l'autobiographie en 1925. Więc kiedy czytamy jego różne pisma, jak na przykład autobiografię, C'est très clair, c'est très évident, très facile à saisir que Freud est parti d'une expérience clinique bardzo łatwo dostrzec, że Freud wychodzi właśnie z doświadczenia klinicznego et il a élaboré une théorie, i opracował teorię, qui est une théorie de la pratique, która jest teorią praktyki, de sa pratique. jego praktyki. Alors, pour élaborer une théorie, vous avez besoin de concepts. Więc aby opracować teorię, istnieje potrzeba posiadania koncepcji, konceptu. Et d'où tirez-vous vos concepts? Więc skąd wziąć te koncepcje? Eh bien, nous tirons nos concepts des textes de Freud et de Lacan. My bierzemy te koncepcje z tekstów Freuda i Lacana. Freud a tiré ses concepts de la langue allemande Freud brał swoje koncepcje z języka niemieckiego et de la science de son temps. i z nauki swoich czasów. Il est évident que Freud avait un idéal scientifique. Widać wyraźnie, że posiadał ideał naukowy. Il est très intéressant de lire là-dessus sa conférence sur la Weltanschauung, la dernière des conférences de la deuxième série, les nouvelles conférences d'introduction à la psychanalyse. La dernière conférence qui s'appelle Sur une Weltanschauung, c'est-à-dire sur une conception du monde. Warto w odniesieniu do tego przeczytać jedną z konferencji, która znajduje się, z jedną z wystąpień, która znajduje się w nowym cyklu wykładów o psychoanalizie, która właśnie dotyczy, która nazywa się o Weltanschauung, czyli o poglądzie na świat. C'est très intéressant de la lire parce qu'on voit que Freud tenait beaucoup à éviter que la psychanalyse soit une conception du monde. Il considérait que la psychanalyse devait être une science et c'est autre chose qu'une conception du monde. Więc właśnie szczególnie w tym tekście widać, jak bardzo zależało mu na tym, aby nie uczynić z psychoanalizy koncepcji świata, natomiast uczynić z niej naukę. Donc pourquoi? A dlaczego? Parce que Freud avait un idéal d'homme de science. Dlatego, że Freud żył ideałem naukowca. Et les conceptions du monde, il les mettait du côté de ce qu'on appellerait le sens, c'est-à-dire conception du monde religieuse ou conception du monde politique. Natomiast koncepcje świata znajdują się w takim podziale po stronie sensu, to znaczy jest to pewna koncepcja świata, na przykład religijna albo polityczna. Tandis que la science, pour lui, voulait dire un rapport avec la vérité. Podczas gdy dla niego nauka zakładała posiadanie związku z prawdą. Un rapport avec la vérité qui évite ce que Freud appelait l'illusion. Związku z prawdą, który unika, jak mówił Freud, iluzji. Donc ce rapport à la vérité dont parle Freud est en même temps un rapport à ce que nous appellerions nous le réel. C'est plus le réel que la vérité. Więc ten związek z prawdą jest
czymś, co nazwalibyśmy związkiem z realnym, czyli w zasadzie czymś więcej nawet niż związkiem z prawdą. Alors c'est une question très intéressante et en même temps très complexe. On s'aperçoit en lisant cette conférence Jest to kwestia bardzo ciekawa i jednocześnie bardzo złożona, bowiem czytając ten wykład, zdając sobie sprawę, que dans cet idéal scientifique de Freud, że w owym ideale naukowym Freuda il y a une question d'ordre éthique. pojawiają się pytania z porządku etycznego. Et d'une certaine manière, cette question est présente dans la psychanalyse aujourd'hui. I w jakiś sposób ta kwestia porządku etycznego jest obecna w psychoanalizie również dzisiaj. Et ce double face, rapport à la science et rapport à l'éthique, Więc te dwie strony problemu, związek z prawdą i z etyką, est présente dans le travail de Lacan tout au long. są obecne w całej pracy Lacana. Z tym, że Lacan, nie jestem pewna, ale zdaje się, że Lacan inaczej postrzega ideał naukowości niż Freud. Je me souviens pas exactement maintenant, mais il me semble que Lacan perçoit l'idéal scientifique différemment, d'une façon différente que Freud. Bien sûr, Oczywiście. bien sûr. I tak samo jak to jest chyba bardzo ważne rozróżnienie, żeby umieć zobaczyć w słowie prawda coś realnego. C'est une distinction très importante de pouvoir discerner dans le mot vérité ce qu'il y a du réel. Oui, c'est pour ça que j'en parle, c'est tout le travail que fait Lacan. To jest tak, dlatego właśnie o tym mówię, to jest cała praca, którą wykonał Lacan. Puisque Lacan considère que la vérité, finalement, ment. Dlatego, że ostatecznie Lacan stwierdził, że prawda kłamie. La vérité ne dit pas vrai. To znaczy, prawda nie mówi prawdy. Pourquoi est-ce que la vérité ne dit pas vrai? Dlaczego tak jest? Parce que du moment où vous considérez l'inconscient, W momencie, kiedy bierzemy pod rozwagę nieświadome, si vous situez la vérité du côté de l'inconscient, jeśli prawdę stawiamy po stronie nieświadomego, la vérité ne peut pas être énoncée. prawda ta nie może być wyrażona. Alors Lacan va insister sur le fait que la vérité ne peut être que mi-dite. Więc Lacan podkreślał bardzo mocno to, że prawda może być tylko niejako wpółpowiedziana. Donc il va parler du mi-dire de la vérité. Więc mówił tym samym o półmówieniu prawdy. La vérité ne peut pas être dite toute. Nie da się jej wypowiedzieć w całości. Je ne peux pas dire toute la vérité. Nie jestem w stanie wypowiedzieć całej prawdy. Mais en plus, par rapport au réel, Zaś co więcej, co się tyczy realnego, la vérité ne peut pas dire le réel. prawda nie jest w stanie wyrazić, powiedzieć realnego. Le réel ne peut pas se dire. Realny nie daje się powiedzieć. Donc la vérité, nécessairement, selon Lacan, ment. Tym samym prawda z konieczności, według Lacana, kłamie. Quoi qu'elle dise, elle ment, puisque le réel ne peut pas être dit. No, mówi tak dlatego, że po prostu realnego nie da się powiedzieć. Alors, dans la psychanalyse, dans l'analyse, cette vérité qui ment, Więc w psychoanalizie ta prawda, która kłamie, c'est la vérité fantasmatique. jest to prawda fantazmatyczna, związana z fantazmatem. C'est du fantasme qu'il s'agit. Chodzi tutaj o fantazmat. C'est la vérité du sujet, mais par rapport au réel, ça ment. Jest to prawda podmiotu, natomiast w odniesieniu do realnego taka prawda kłamie. Il n'empêche que c'est la vérité du sujet. Co nie przeszkadza temu, że jest to prawda podmiotu.